President William Ruto nĩweeyumĩlya na kũtetea ĩngĩ ĩtambya yake kwĩthĩwa anakomanie na mũsili mũnene wa makoani Martha Koome vamwe nake spika wa mbunge nene Moses Wetangula. Aineena, Ruto nĩwaweta kana ũmbano woo wĩ wa kũneenea ũndũ matonya kwĩthĩwa maimina maũndũ makonetye ũlũsani na kũvĩngĩĩswa kwa mĩlati ya silikalĩ nĩ koti vamwe na mbunge nene. Na ĩndĩ Ruto aneenea kũya kauntinĩ ya Nakuru, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo ũkũtũelesya. Akĩneenea kũya Nakuru kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Gilgil Technical and Vocational College ndambũkanĩ ya kũvingũa mĩradi, wĩvo mũradi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwatetie ĩtambya yake ya ũmbano wake na ũvonge wa koti ũtongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome, vamwe na ũvonge wa mbunge ũtongoew'e nĩ ũla nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula, akĩweta kana kĩeleelo kya ũmbano ũũ nĩ kũminana na ũlũsani vamwe na ũthũkũmi ũte mwaĩlu nthĩnĩ wa mbonge syonthe sya silikalĩ. Mambo ya kupanga vile wale watu wakora katikati huko wananyanyasa wananchi. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi, spika wa bunge, na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa ma land grabbers. Na mkutano wa jana ni kwa sababu kama serikali, as the entire three arms of government, tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Ukora na utapeli inakwamisha maendeleo na transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba vested interests na watu ambao wameteka nyara nchi yetu, wanatumia vitengo mbalimbali, wanatumia mahakama, wanatumia sehemu gani kuhujumu maendeleo ya Kenya, wanaturudisha nyuma. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, na ũla waweta kana mũsumbĩ ena ũthasyo ta ndongoi ya nthĩ ĩno kũkomana na kwĩkĩa ũneenany'a na mũsili mũnene wa makoani Kenya, o vamwe na ndongoi syonthe ila syĩ silikalĩnĩ na ũtee wa silikalĩ, nĩkwĩthĩwa we nĩ ndongoi ya andũ onthe. Your Excellency, tunashukuru wewe kwa kufanya mkutano na Chief Justice kuongea mambo ya ufisadi Kenya. Na tunashangaa wale wanajifanya ndio advocates ya kupigana na ufisadi. They have a problem when you meet the judiciary to discuss corruption. Na hawa siku walitaka kukutana na wewe, ulikutana na hawa waongee mambo yao. Kwa nini wako na shida ukikutana na Chief Justice kuongea mambo ya ufisadi, na siku walitaka wewe ulikutana na hawa? Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu ya judiciary wako chini yako. Huyo mzee wa kitendawili ako chini yako. Wahubiri wako chini yako. Wale waganga wako chini yako. Wale watu wezi wako chini yako. Wewe ni rais ya kila mu. Na ndio sababu tumeketi chini jana, tumekubaliana ya kwamba sisi wote kama serikali, wale viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge, sisi viongozi wa serikali, sisi wote tumekubaliana tutaungana, tutashirikiana. Mchango itatoka kwa legislature, mchango itatoka kwa executive, mchango itatoka kwa judiciary, tuhakikishe ya kwamba tunakabiliana na ufisadi, tuondoe ufisadi katika taifa letu la Kenya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.